Dikerjain ya sama orang ya. Ntar beda yang gampang dulu dah. Tuh, ntar nih mah, ntar beda. Kecilan aja dulu dah. Ujuk bening. Berat amat ini tas. Pengen jomplang gua lah, Kak. Buset. Aduh. Gini amat nasib kurir ya. Aduh. Aduh. Aduh, ditaruh mana ya? Penuh padahal, Kak. Taruh jok gue kali ya. Kagak muat lah, Kak. Dah. Ah, begini nih baru pas. Gila. Panjang-panjang amat. Ah, Rumah Bu Saro ya? Iya. Ini Bu paketnya. Dasar kurir PA, kurang ajar banget lu. Orang tua ngelempar-ngelempar paket begini. Rumah Bu Farah ya? Oh iya, Bang. Kurir sialan. Belum pernah gue sedot kali ubun-ubunannya. Belum. Rumah Dota bukan? Sendiri. Ada paket dari mantan lu. Mana paketnya? Mas minggir-minggir ah. Kurir sialan.